Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja hoddin beci zoruri hóbor loi házir ói giyé de. Toi onorár fulai cúruttún loi Iranor babote kessú hóbor hoiyum, yá baade Yomonor, yá baade Gazar babote, yá baade Iranor niukiliyaror babote kessú hotá ókkol ahérottú hoiyum. Toi bái, aijja vidiyo ekká lamba óile fursot hámaka saiba. Toi mane fulai cúruttú riport ziyán dekór bái, yián beci hótornak riport. Kiyólla hoilé Israel torfóttu furafuri toiyari gorí félaiye bái Iranor hámla goríbolla bóli. Kintu bái, onorár riportor mazé ziyán bútore leká dekór, Israeli báca loiyóre, Israeli manúic ókkol endilla dhoóñr dhoóñr fustar ókkolor mazé lekí lekíyore endilla Ayatollah Ali Khamenei zibá supreme leader asé, onorá dekór, ibár sóbi só mariyóre hoódde, mane endilla lekíyore, mane next target, mane ya agla target, muúntu mara foredde óile Iranor mazé hámla goríyore endilla supreme leaderore mara zaibou de hoiyóre hoór, zendilla endilla Hizbullah gurupor commander Hasan Nasrullah maijjé, endilla Hamasor senior commander zibá Yahya Sinwar asé, ibáre maijjé, endilla endilla zendilla gorí maijjé, endilla goríyore Iranor supreme leader zibá Ayatollah Ali Khamenei asé, ibáre mara foribóu de, en hoiyóre bái, fustar ókkol endilla Israelor bútore agagura dhoóñr dhoóñr dhebal ókkolor mazé, endilla stadium ókkolor dhebal, endilla dhoóñr dhoóñr kuthá ókkolor dhebal ziín asé bái, endilla agagura endilla onorá dekór de, endilla gorí gorí agagura Israelor bútore mari giyé. Bétolla Ayatollah Ali Khamenei zibá asé supreme leader Iranor bái, ibáre maribár babote ítara beci báfer ar beci hótara mamela, ar beci gorom ói zaibar asé bái, mumkin Middle East or mazé. Kiyólla hoilé Israele furafuri hámla goríbolla bóli kucíc gorédde yíanolla bóli Iranor mazé. Toi bái, Iranor babote hoiyé sáippe onorá aññí giyé hoi félai na, mane ze niukiliyaror babote asé, iín ahérottú no ya hoi félai. Toi bái, onorá riportor mazé só, Iranor official, sorry, Amerikar official ókkol ziín asé bái, tarár torfóttu hoódde Iranor babote beci bála, mane endilla ziín hotá ókkol, iín óile beci cúndoijja hotá ókkol soler, en hoiyóre hoibar. Hút Amerikar official ókkol ziín asé, iíne meeting toi ziín goijjé, iín zodi bála soler en hoódde óile, endilla bái, Amerika Israele zibá hámla goríbolla Iranore kucíc goríbo, furafuri borbad zaibói. Kiyólla hoilé Amerika sáñt no dile Israele bilkúl hámla gorí no faribóu. Toi endilla hotá zodi bála soler de óile, yián óilde Israele hámla zibá goríbolla báfera, ibá bilkúl gorí no faribóu. Kiyólla Amerikaye sáñt no dibóu tunor mazé. Kiyólla Amerikar loi hotá hoódde thaimot Israele hámla gorón mane bilkúl sáñt no dibóu Amerika. Tolla bóli, Israele dhorar furafuri hámla goitté Iranor uore. Kiyólla Amerikaye sáñt no dibóu de yíanolla bóli ore. Toi bái, kintu tarif to gorér Amerika, kintu bái, Iranor uggúa ódode zibá, ódode Amerikar zibá hotá ókkol soler bái, onorá dekór de sóbi, ibá óilde hotá ókkol hoódde, eçé asé de, meeting ot asé de Iranor uggúa official. Toi ibár torfóttu hoiyé de bái, mane, Amerikaye zodi endilla hotá hoódde thaimor mazé military zodi hámla gorédde óile, mane, endilla military strike gorédde óile, mane, hotá yó hoór endilla hámla gorí diyé de óile añára Iranor uore niukiliyaror babote, niukiliyar banar hoiyóre zodi hámla gorí diyé de óile Iranor uore, añára ar no saiyum, añára niukiliyar hámaka banai félaiyum. Yián mane Irane furafuri toiyari gorí félaiye, bana sirif banon nan asé de. Mane zedi mal samana lage niukiliyarolla bóli ore, furafuri bekkún toiyari, sirif bana fore de tolla bóli Amerikaye barbar ek haza ki hoó, Iran sirif 6 dinor bútore ki gorí faribóu, niukiliyar toiyari gorí, banai toiyari gorí félai faribóu, sáf gorí, en hoiyóre Amerika nize baze mane, yián hoór. Kiyólla hoilé Irane yó hoó, añára 1 háftar bútore niukiliyar banai ki gorí félai faijjum, toiyari gorí félai faijjum, yián bekkún hoi fare, Irane eddur foijjonto toiyari gorí félai félai. Toi bái, etolla ibár torfóttu hoiyé de, endilla zodi hotá hoódde thaimor mazé zodi hotá endilla honókkan mazé Amerika ók Israel ók, añárar decór uore hámla goijjé de óile añára hotá hoó ar no hoiyum, hotá Amerikar niukiliyaror babote, baade añára ki gorí félaiyum, niukiliyar banai toiyari gorí félaiyum. Mane añára ar honíkkar hotá no fúnim, añárar uore hámla gorí diyé de óile, en hoiyóre ibár torfóttu dhomki diyé bái. Toi bái, aññí onoráre yá ziín hoiyum, iín óilde endilla Yomonor babote, Yomonor babote ziín asé iín, onorá só riportor mazé hoódde Amerikar torfóttu hámla gorónor zoriya ek behón mazé 12 zon loti manúic mara giyé, endilla hoçé Yomonor capitalor mazé, ze Sana asé, eçé mara giyé, Houthi torfóttu hoiyé. Toi bái, 12 zon manúic mara giyé, yar age 80 zon uggúa mara giyé bái. Endilla lattat Amerikar torfóttu hámla beca beci gorér, lattat gorat asé, etolla manúic ókkol morat asé Amerikar hámla gorónor zoriya Yomonor mazé bái. Toi bái, Amerikar torfóttu hámla gorédde beci hótornak levelor hámla ókkol gorér bái. Onorá hámla gorédde ki loi gorér, onorá fijja hotákkan ziyán ki asé, B-2 bomber hala, onorá hoi advance Amerikar best ziyán fighter jet asé bái, B-2 bomber hoiyóre yián loi hámla ókkol gorér. Toi bái, etolla hálot beci hóraf, Yomonot beci lattat hámla ókkol Amerikar torfóttu gorí zadde yiánolla bóli. Toi bái, hámla onorár hoóidde B-2 bomber ziín hala hala advance fighter jet asé, onorá só Yomonor Houthi gurupor target goríre ki goijjé, Yomonor military hoiyóre zibá ki asé, Yomoni military asé, íbar torfóttu tuille mani hoódde soon hoiyóre tuille ki diye, mani SOON, soon mani beci deri no óite, mani ítarar hotá óilde ze fighter jet ókkol hámla gorér, íinoré añára beci deri no óite félai di félaiyum target gorí gorí, en hoiyóre Houthi gurupor torfóttu Amerikare dhomki di faiyén. Onorá fighter jet dóla dekódde ail kundar bútore target goijjé, fighter jet iín loi Amerikaye hámla gorédde, iín óilde Amerikar advance best fighter jet. Amerikar torfóttu, Amerikattú iínor uore fighter jet nai bái, beci hótornak fighter jet. Iín loi meçir bútore bout kilomitar bútore dóngco gorí félai fare bái, beca beci hótora iín. Te iín loi hámla gorí de tolla bóli beca beci Houthi gurupor membar ókkol mara zar, ar hás gorí pablik beca beci mara zar bái, ei iínor hámla gorónor zoriya. Amerikar torfóttu lattát iín loi hámla gorát asé Yomonor uore. Ótolla Yomonor Houthi gurupor torfóttu dómki diyé de Amerikare, añára iínoré félai dim, zilla drone ókkolore félar. Onora yar age drone hondin féla hoiyé de, jasusi goré de drone, iínoré zilla gorí félar, índilla iínoré félai dim, engori beci deri no óite engori dómki diyé Amerikare. Te bái, añí onoráre yá ziín hoiyum, ín óilde Gazar babote report ziín asé ín hoiyum. Sirif 24 gónta bútore, mani zibá guzori giyé de 24 gónta asé, ibár mazé bái report mutabek Israelor torfóttu air strike gorónor zoriya Gazar mazé 39 zonottún loti manúic mara giyé. 39 zon, 40, mani 39 zonor ek kom 40 zon loti manúic se 24 góntar bútore Israelor hámlar zoriya mara giyé. Te 7 Októbor loti e foijjonto officially report mutabek endilla 51,240 zon loti manúic mara giyé bái. Te bái, onora ekkán total graph dahái, onora só. Te bái, 7 Októbor loti e foijjonto yá, aijja hono time e foijjonto hodún manúic mara giyé, ar bái, hodún beçe hodún bekkún asé, onora só. 7 Októbor loti e foijjonto aijja óilde 562 din óiye Israelor torfóttu Gazar uore hámla gorédde, ar aijja mane bái, total bekkún óilde onora só mara giyé de bóle bái manúic endilla 51,240 zon, endilla gáil óiye de manúic 1,16,931 zon loti manúic mara injure óiye, 1,16,000 or uore loti manúic injure óiye, 51,000 or uore loti manúic mara giyé. Ér bútore, ínor bútore bóle bái ain maiyafuain óilde 11,946 zon maiyafuain, 11,946 zon maiyafuain, gurafuain bóle bái 18,858 zon, 18,858 zon gurafuain, maiyafuain hodún bái 11,946 zon maiyafuain. Endilla manúic kintu total hodún officially 51,000. Endilla aijja de mazé manúic táiye goi 18,000 de 11,000 maiyafuain, 18,000 maiya gurafuain bade endilla manúic zun mara giyé, endilla hoicca fuain, endilla bura manúic, endilla lori sori no fare, endilla manúic mara giyé, mane total 51,000 loti manúic mara giyé, mane endilla total report 7 Októbor bade loti aijja report, in total report, officially report bái ain. Unofficially óilde 60,000, 70,000 loti manúic unofficially mara giyé, mane ziínore lok no fa aijja foijjonto, ín ere report or mazé no yó tule. Zun manúic mesala kuare honikkar muúntu no fore, lok no fa, Israel kuare loi giyói añzai félaiye, endilla manúic no leké abar report or mazé mora giyé de, buijjó né bái na? Officially zun lok faiyé, lac lok faiyé, mora lok faiyé, ziínor jankari faiyé, ínor 51,000 or uore óiye de, buijjó né bái? Toi bái, arekkán report óilde onoráttu kúci lage de endilla. Toi bái, Israelor torfóttu hámla cúru gorí félaiye ceasefire or bángi bade. Toi Hamas o active ói giyé goi, Hamas or torfóttu hámla gora cúru goijjé. Toi hámla gorónor zoriya Israel nize bade Israel army torfóttu accept goijjé de añárar uggwá officer mara giyé, ar tin zon manúic, mane IDF manúic somosto, ze IDF military asé, endilla tin zon gáil óiye, ekzon officer mara giyé engori Israelor army nize bade accept goijjé, tará mani loiyé, ói añárattu ekzon officer mara giyé ar tin zon gáil óiye engori Israel nize bade accept goijjé. Toi bái, ekkán report óilde Israelor bútore report, onora hoi faron Israelor bútore beci cánti nai bái. Kiyólla hoilé bái, Israelor zin manúic ókkol asé, házar házar manúic ókkol ehón Israelor rajdánir mazé neiliyóre duar ókkol, rally ókkol nikal nelaiye. Kiyólla hoilé ítara sirif ekkán jinis, ítara mane ítara ekkán demand asé, ki hoilde, zin hostage ókkol, Israeli hostage ókkol, public ókkol zin dóijja asé, Hamasor átor mazé zinda asé de hostage asé, ínore ki goró, wapes loi ano, lorai bon goró. Tarár hotá óilde sirif yián. Netanyahure hoóde tui lorai bon gor, añárar hostage ókkol zin dóri félaiye, ínore wapes loi an. Engori hoi aijja bosór loti furar, bosór tar beci óiye de, ki ókkol manúic ókkol ki gorédde, duar ókkol de, kintu Israelor ze Prime Minister Benjamin Netanyahu asé, ei genocide goríya gada ite, hotá inor bilkul no fune, ignore gorat asé, kintu lorai bilkul bon no gorer. Kintu public o, decor public e no sar, loraire no sar bái, buzó né? Te itara, te ite nize bade ki gorédde, loraire taniyóre lamba gorédde. Toi bái, onoráre ekkán beci zoruri hóbor hoiyum, beci zoruri ekkán no diyan asé. Toi bái, kiyólla zoruri en hoidde óile bái, yián óilde Yomonor babote hóbor bái. Yomonor maze ehón mousom halot beci hóraf. E mousomor halot hóraf ónor zoriya asóle Yomonor maze ehón beci goribi beci. Kiyólla hoile Yomonor hóti group sorkar solat diyan olla buli. Kiyólla fura duniyai ítarare talluk no gore, sodori no gore, group hísabe dec no, dec no mane hísabe. Toi bái, onora só UNHCR or report bái, yián report yián or maze beci hotornak hotá ókkol hoiye bái. Toi ehón taráttu hoto mani beca beci uain yián háibar cis ókkolor zorurot agor. Ítara zodi no fadde óile weather mani mousum hóraf ónor zoriya beca beci mani hánar crisis beci bari giyói, beca beci manúic ókkol heart attack or uore lóti manúic asé bái. Toi ítara zodi mani hána zodi beci zoldir bútore no fadde óile hána fina, ítara manúic ókkol nizor jan oddo mani zindigi dórai felaibó, mani foran dórai felaibó bái. Endilla hálot beci hóraf bái, Yemenor bútoror hálot. Kiyólla hoilé manúicor zindigi foijjonto zaibói de endilla hálot hóraf ói giyé de óile bái, million million manúic ókkolor. Toi bái hálot beci betal óiye, Yemenor public ókkolla bóli házure dua goriba. Tarar zin mousumor zoriya tara hána fina loite asóle dec inor hálot beci hóraf. Kintu házure saidot musolman dec ókkol asé bái, tara Yemenor de public ókkol inore support kiyólla no gore hoilé tara zin hóti gori hók, Yemenor eddúa kobza gore de zaga asé bái, e zagar maze zin public ókkol asé bái, unokka beci dukkót tákibo. Kiyólla hoilé e hóti group zin asé, unto group. Tolla ítara de, ítara hono officially government no hísabe, hono dece ítara ki no gore, modot ogaira no gore. Yiánor zoriya tara public ókkole beca beci duk fa. Zin hóti group or under e public ókkol asé, un beci. Ar Amerikar torfóttu beca beci to hamla ókkol gore, onarare hoilam de ar age ekbar hamla goronor zoriya fanir facility r uore hamla goijje, 50,000 lóti manúic fani hái no faronor zoriya duk faiye. Toi bái, aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora furusat buzi faijjó acá gorí. Toi onora video gán share gorí, channel gán subscribe gorí, support gorí, hámaká zaiba. Aijjar hóbor eddur.